بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тӀаьххьара шина дарсехь Ӏела вийцира, и виъ халиф вуьйцуш, иштта жайна а чекхделира вай. ТӀаккха церан дозалла жайни тӀехь ма-виццара ду аьлла билгал а дира вай. Уггар веза верг кху умматехь, уггар хьалхара верг кху умматехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ ву, цул тӀаьхьа верг Ӏумар Хаттаб ву, цул тӀаьхьа верг Ӏусман ву, цул тӀаьхьа верг Ӏела ву. Иштта кху умматана асхьабашна юкъахь цхьана кху умматана уггар хьалхара виъ стаг ву уьш. Царал хьалхара кхин цхьа а хила йиш йоцуш. Оцу асхьабашна юкъахь а, ялсаманица кхаъ баьккхинчарна юкъахь а, оцу кхаъ баьккхинчарах волчу иттанах а къастийна веза верг вара и виъ асхьаб. ТӀаккха Ӏела дийцарехь хьахийра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Маккара Мадинате хӀижрат дина дӀавоьдучу хенахь, Ӏела шен меттехь, шен хӀусамехь цо бух витина хилар. И бух витар бахьана хӀун дара аьлча, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь бехаш болчу керстанаха шайн цхьацца ларво еш, шайн цхьацца тешамаллина охьаехкина хӀуманаш яра. ТӀаккха хӀокхахь тамашийна дерг хӀун ду аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца ийман ца дуьллуш, иза пайхамар вац, и харц луьйш ву, иза бозбуунчалла лелош ву, иза туьйранаш дуьйцуш ву бохуш, иштта цуьнан дуьхьал къизаллаш лелош болу оцу керстанахана тӀаккха а цу Макки чохь уггар тешаме хеташ верг Пайхамар вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шаьш керста боллушехь, шаьш Пайхамарх ийман ца дуьллуш, цуьнан дуьхьал боллушехь, шен тешамаллина охьайилла езаш йолу хӀума Пайхамарега охьайиллара цара. Пайхамар волчу хьоьжуш, Пайхамарехь йитара цара. ХӀунда аьлча Пайхамар тешаме стаг вара. Пайхамар тешаме вара шега и пайхамаралла доса а доссале, шега ислам дин далале хьалха дуьйна вара Пайхамар тешаме стаг. Ткъа ислам дин деанчул тӀаьхьа и шегара тешам цо муха бойур бара? Ислам дин деанчул тӀаьхьа и шен хаза гӀиллакхаш цо муха хуьйцур дара боьхачу гӀиллакхе? Тахана дуккха шаьш Пайхамар суннатехь нисбелла бохуш, мажош охьа а хоьций, тӀаккха Дала шайна тӀедиллина долу, Пайхамар шайна тӀедиллина долу дохар леладо шаьш бохуш, хьиджаб диллина ца Ӏаш, никъабаш тохкий, нехан керста бара хӀорш-м бохуш, хӀума лачкъош, туькан чохь лачкъош, вуьшта шен каял чохь лачкъош, оцу кепара боьха гӀиллакхаш Пайхамарехь дацара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хӀуманах цӀена вара, и пайхамаралла, ислам дин а шега далале хьалха дуьйна а цхьаьна. И деанчул тӀаьхьа цу гӀиллакхашкахь кхин а чӀагӀвелла, кхин а совдевллера цуьнгара уьш. Уьш дӀа ца девллера цуьнгара. Тахана дуккха нах яхьара, уьш дӀа ма довллара. Суннатехь нисвелла ша олий, маж охьа а хецна нисвелча, хӀума лачкъо муха гӀур ву? Иза бусулба динехь мегаш ду бохуш, АллахӀ дин тӀе харцо а кхуллуш. Иза АллахӀ дин тӀе харцо кхолларал совнах АллахӀ дин бехдар ду иза. Керстанеха цу АллахӀ динах чам баккхар, керстанах цу АллахӀ динах къахкабар ду иза. Пайхамар хилла гӀиллакхаш дац уьш. И керста валахь а, хьо мила ву? Аьлла хӀотто деза хаттар. Ахь хӀума лачкъош верг, и керста хиларх, и боьха стаг хиларх, и зуламхо хиларх, и бусулба нах бойуш, хьийзош стаг и хиларх, хьо мила ву тӀаккха? Хьо ву и саннарг, я хьо бусулба ву? Нагахь хьо и саннарг валахь, тӀаккха леладе хьайн ма-тов, хьайна луург. Нагахь хьо бусулба ву ахь бахахь, тӀаккха хьо муха хуьлу цуьлла а боьха? Цуьлла а боьха, цо ца лелош дерг лелош, хӀума лачкъош муха хуьлу? И ша лачкъор совнаха Делан динехь ду иза, керстаге лачкъо мегаш ю иза бохуша, и Делан дин тӀе харцо кхуллуш, Делан дин бехдеш, и Делан динах нах къехкош, нахана, керстанахана хьалха и Делан дин чам боцчий эрча а доккхуша, бусулба стаг муха хуьлу цу тайпа? И боьха ирча гӀиллакх ислам динах шен цхьа а зӀе йолуш хӀума дац. Ислам динца хоттаделла цхьа а хӀума дац цуьнан. Дешна бу, Ӏилма долуш ду шаьш бохуш цхьаьна, мегаш ду керстанех хӀума лачкъо бохуш, и хӀума нахана чу а дуьйцуш, и хӀума нахе дӀа а кхайдош, шаьш и хӀума лела а деш, оццул боьхачий даьккхинера ислам дин. Бусулба хилча, хӀара-м бусулба ву, хӀокхунгара тешам хир бу шена аьлла керстаган хета дезачу меттехьа, тахана бусулба стаг ма гиннехьа, хӀара уггар тешаме воцу стаг ву олий, цунах ларло керстаг. Шен хӀума лачкъор, шен киса а лардо цо, туька йолчо шен туька а ларйо, бусулба верг чу ма веанехь. Ойла е, шайн боьха керстаг, тӀехь лартӀахь дохар доцуш, зуда ялахь, стаг валахь, и чу веача, керстанех бала а ца хуьлу цу туькан чохь шайн цхьаъ лачкъор яра аьлла. Цо цхьаъ дийр дара цу чохь аьлла. Амма бусулба куц-кеп долуш, маж йолуш, хечийн ког хадийна болуш, я никъаб боьхна зуда, стаг туькан чу далахь, керстанех бӀаьргаш Ӏадийна, цунна тӀаьхьа бевлла лела. ХӀинца шайн чуьра хӀун лачкъо те бохуш, хӀинца хьенан кисана волу те, хӀинца хӀун чета юлу те кхо бохуш. Оццул боьхачий муха доккхур ду ислам дин тӀаккха? И мегаш хилчи ислам динах оццул чам боккхуш, оццул бусулба дин цу керстанахана хьалха боьхачий доккхуш, эрча доккхуш муха лелар ву бусулба стаг? Цул а боьхалла хӀун хила еза кху ислам дин тӀе кхуллуш? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Маккара воккхуш ву цара, шайн махках воккхуш ву цара. И вен а дагахь бу уьш. ТӀаккха а шега цу керстанах, уггар боьхачу цу керстанах, пайхамар вен гӀерташ болу, цуьнан цӀий тӀе кховда гӀерташ болу, царел боьха керста мичахь хир ву кху дуьнен тӀехь, кху умматехь, я кху хӀара дуьне доладелчхьана маца хилла цул а боьха стаг? Цкъа а хила йиш ма яц цул а боьха стаг. Оццул боьха болчу наха шега тешамаллина охьаехкина йолу хӀумаш. ХӀинца хӀусамера ара а ваьлла, и хӀумаш дӀаса а яккха, ша дӀавоьдуш ву аьлла, дӀаваха йиш йолуш вац, и хӀара вен кхуьнан бух хевшина бу уьш. Оццул къиза хьоле ша кхаьчча а, шега тешамалле охьаехкина йолу хӀуманаш, уьш дӀасаекъа бух стаг витина, шеца шен накъосталлина оьшшехь, и стаг буха а витина дӀавахара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул хьал шена тӀехӀоьттича а, ца байира пайхамар шех тешам. Цундела яхкина а яра цу керстанаха пайхамар волче уьш. Оццул тешаме и вуй хууш. Ткъа тахана бусулба стаг ма гиннехьа, хьо уллеш волуш а, керста стаг шен керара телефон шинне куьйга царна схьалоцуш, я кисана тӀе куьйгаш дохкуш, хьо шен кисана валарна кхоьруш, я леррера телефон ядерна кхоьруш ву. И боьха гӀиллакхаш, ислам динера гӀиллакхаш дац уьш. Ай леладахьа хьайн жоьлкал, хьайн боьхалла, хьайн цӀарах леладе. Ислам динехь хӀорш мегаш ду, керста стагера хӀорш схьаяккха, лачкъо, ядо мегаш ду бохуша, ислам дин бех ца деш, хьайн цӀарах леладе хьайна луург, хьо боьха стаг ву, хьо Ӏеса стаг ву алий, къобалдай. Ислам дин цӀарах ма леладе, ма къахкабе кху дине бахка там болуш болу, я кху хӀара дин хаздала там болуш болу керста нах, мукъана а кху динах къахка ма бе, цу керста нахана хьалха эрча ма даккха хӀара ислам дин. Бусулба дин хьахийча, и хаза дин ду, цӀена дин ду бохуш йолу ойла цу керстанех дӀа ма яккха, боьхача ма яккха, жоьлкий дин ду хӀара ма алийта керста нахе, хьой бахьанехь, хьайн дегӀан лаам бахьанехь. Айхьа лачкъош йолу и цхьа телефон я цхьа сом бахьанехь ислам дин ма бехде. Ай лелош дерг хьайн цӀарах мукъана а леладай. Ислам дин цӀена ду цу тайпа долу белхашах. Иштта дерг лело мегаш хиллехь, ша вуьшта ца лелийча а пайхамар хӀокху хьолехь мукъана а дийр ма дара иза. ХӀоккхул къиза хьал тӀехӀоьттича, хӀинца ша вен шен гонахьа хевшина болчу нехан хӀума лар муха йийр ю оцу кепара? Дера лар йийр ю, ислам дин ша лардеш волун дела. Цуьнан лар йина яра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И керста нах дукха безаш лар йина яцара, я цаьрца безам болуш лар йина яцара. Мелхо а, уьш муьлш балахь, уьш мел боьха балахь, ша цӀена волун дела, ша кху ислам динан тӀехь волуш волун дела лар йина яра. Иштта хила везаш ву бусулба стаг, хьо нагахьа пайхамар суннат тӀехь ваза вогӀуш хьо валахь. Амма пайхамар суннат хьо тӀехь вогӀуш вацахьа, хьайна луург леладе, делахь ислам дин цӀарах ма леладе. Иза ахь лелочул а доккха ду. Ахь лачкъош йолчу хӀуманал а доккха ду, ислам динехь хӀара ду бохуш, ахь ислам дин бехдар. Керста нах ахь кху ислам динах къахкабар, иза доккхох ду ахь хӀума лачкъорал а. Цундела ислам динах цӀарца ца лелош, хьайн жоьлкалла хьайн цӀарах леладе. Иштта жоьлкалла деза суна, хӀара цкъа дуьтур ду ас дитахь, ца дитахь, дуьтур дац ас алий, дӀалеладе хьайн жоьлкалла, ислам дин Ӏаддите, и бех ца деш, цунах нах ца кхардош, цунах нах къахка а ца беш.